Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into the penultimate episode 5 of Blank the series. So, we are 2 episodes away from the end of Blank. We're going into episode 5 after the discovery of why can't I think of names right now? I almost said their real names, Fayoko. Terrible, sorry. Kunung and Anung. We're going into episode 5 after Kunung and Anung are discovered to be kissing by Anung's dad, Chet, who came back in to get his keys or something. I don't know, whatever. But either way, the cat's out of the bag. And now we have to, sorry to use enough phrase. Now we got to face the music. All right, let's get into this next episode. คุณหนึ่งครับผมลืมมือถือ Yep. พอดีว่าผมลืมมือถือไว้นะครับไปหยิบมือถือให้พ่อหน่อยสิ Well. แล้วนี่ขับรถออกไปไกลหรือยังอะออกไปได้นิดเดียวอยู่เลยครับนึกขึ้นได้ก็เลยรีบกลับมา So you didn't see them kissing, but you did see them like semi-embracing วันนี้ on ลูก the ค้างที่นี่เหรอ couch. ค่ะ แล้วจะกลับบ้านวันไหน อีก2 วีคก็ปิดเทอมแล้วค่ะ งั้นผมกลับก่อนนะครับ This is not the way it ended in the last episode. อย่านอน It's ดึก fine. มากนะ ค่ะ I think he saw more than he's letting on, and he's ผมฝากอันหนึ่งด้วยนะครับ yeah. This was a very weighty, nonsense conversation. So yeah, he saw that for sure. You are the one that's meant for me, my darling. It's true. So would you please let it be and say I love you, no matter how the seasons change. I'm holding you tight and we'll be right by your side. Whoa, please be my boo. Na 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 na. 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 แล้วแฟนของหนูเขาก็มาสารภาพค่ะว่า เขาต้องไปแต่งงานกับผู้หญิงที่แม่หามาให้เมื่อ2 เดือนก่อนค่ะ ปิดทำไมอะคะกำลังสนุกเลย สนุกตรงไหนเนี่ย เรื่องของชาวบ้านเนี่ยนะสนุก นี่อานั่งฟังกับหนึ่งมาสักพักหนึ่งแล้วนะ มีแต่เรื่องแย่งแฟนกันอย่างกันในละคร เขาว่าเรื่องจริงสนุกกว่าในละครอีก สนุกตรงไหน อันหนึ่ง อ้าว ก็อาไม่เข้าใจจริงๆนี่ว่าทำไมคนเราจะต้องเอาเรื่องตัวเองมาเล่าให้คนอื่นฟังในวิทยุด้วย อืมมันคงสบายใจกว่ามั้งคะ เขาก็ชอบนะ บางทีมันก็ได้ข้อคิด I guess it's like, ก็เรื่องความ you รั can ก tell somebody how you're ทุก feeling, คู่ก็ but มีอุ it's ปสร not รค as เหมือนกันหมด personal, so it's อยู่ที่ easier. ว่าจะจับมือสู้ไปด้วยกันหรือเปล่า แล้วว่าหนึ่งล่ะคะ จะสู้ไปกับเขาหรือเปล่า อันหนึ่งคะ เมื่อตอนเย็นน่ะเขาว่านะพ่อคงไม่เห็นอะไรหรอก เพราะว่ายังพูดปกติกับเราอยู่เลยอะ No, the vibes were off. He definitely saw something. อันหนึ่งกังวลเหรอคะ นิดหน่อย
ทำไมเราต้องมากังวลอะไรแบบนี้ด้วยอะนี่มันบ้านะหนึ่งนะ ไม่เอาไม่พูดแบบนี้ ก็มันไม่ควรที่จะเผจอนี่นา แต่นี่เราอยู่ในห้องนอนนะคะ ไม่ได้ประเจอซะหน่อย จะทำอะไร แสบจริงๆเลย อย่างอีกเหล่านี้นะ โอ้ ฟังเนี่ย All right. ไม่ So ลื the ม end of แน่ the นะ semester is close. ไม่ค่ะ แค่ แค่อะไร Sniff kiss. หนึ่งไหนสัญญากันแล้วไงว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก ไม่มีใครเห็นหรอกค่ะ แค่หอมแก้มเอง ครั้งนี้ครั้งเดียวพอนะ นี่ไม่คิดจะหอมเขากลับเหรอ ฮะ หนึ่ง ไม่งั้นเขาไม่ไปเรียนนะ เขาจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ หนึ่ง โอ้สายแล้วนะเนี่ยโดนดุแน่เลยอะ เฮ้ย ตัวแสบ ไม่ถึง ถึง ไปเรียนแล้วเหรอ ก็ได้ค่ะงั้นเข้าไปก่อนนะ Yeah. Chet hired this private investigator to take pictures of them. We get it. Yeah, he absolutely saw something, and he was like, We know that he, this is how he operates, because he did that before เย็น when he นี้ was อยาก taking กิน pictures อะไร of her เดี๋ยวให้ป้านิ่มเตรียมไว้ and ให้ her friends. ขนมจีนน้ำยาปูได้ไหมคะ ไม่ได้กินนานแล้ว ได้สิ ดีเลย แม่ก็อยากกินเหมือนกัน Called mom back. Oh yeah, they about to do a whole intervention. แม่ มาได้ยังไงคะ อะไรกันทำหน้าดีใจกันหน่อยไม่ได้เหรอ คิดถึงจัง มากอดแม่หน่อย Hawks. ไม่ได้เจอแป๊บเดียว พอไม่ได้ใส่แว่น โตเป็นสาวขึ้นเยอะเลย Don't you know that glasses make you look young? Glasses are only for children. โตมาเมื่อไหร่ ไม่เห็นบอกเลย บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ Yeah. Oh, พาคิดถึงลูก this is about to get real messy real quick. ลูกแม่สวยขนาดนี้ ต้องมีคนจีบเยอะแน่ ก็มีบ้างค่ะ ๆ แล้วยังไง มีแฟนหรือยัง ยังค่ะ แสดงว่าไม่ชอบใครเลยเหรอ แม่แค่จะบอกหนูว่า ถ้าหนูมีแฟน หนูต้องคบกับคนที่เท่าเทียมกัน และที่สำคัญต้องเป็นผู้ชาย Again, coming from Miss Bicurious, fucking killing me. I need us. แม่มีเรื่องจะคุยกับอันหนึ่งนะ Here we หนูออก go. ไปรอข้างนอกแป๊บนึงนะลูก Yeah. Here we go. Remember when you were in love with me? Wasn't that wild?
let's talk about it. แกลเลอรี่คุณหนึ่งสวยดีนะคะ มีอะไรก็พูดมาเถอะ ฟ้าได้ยินเรื่องแปลกๆมาจากเชษฐ์ เรื่องอะไรอะ คุณหนึ่งกับอันหนึ่งมีอะไรบางอย่าง แล้วอะไรอะ คุณหนึ่งกับอันหนึ่งคบกันหรือเปล่าคะ บินกลับมาเพื่อจะมาถามเราเรื่องนี้เนี่ยนะ จริงๆ ฟ้าคิดถึงลูก แต่พอมีเรื่องนี้ ฟ้าก็เลยรีบบินกลับมา สรุปว่ายังไงล่ะคะ เธออยากให้เราตอบว่าอะไร ความจริงไงคะ มันจริงหรือเปล่า จริง เรากับอันหนึ่งคบกัน นี่ไม่ใช่เหรอที่ตัวอยากได้ยิน คุณหนึ่งก็แค่บอกว่ามันไม่จริง ก็พอแล้วนี่คะ I mean, the cat's out of the bag. Like, also, we too deep in it now. So, เราพูดความจริง ไม่เชื่อเหรอ เรากับอันหนึ่งคบกัน แล้วก็รักกันมาก เรามีความสัมพันธ์กันแบบหญิงรัก พอเถอะค่ะ ฟ้ายอมแพ้แล้ว ไม่เห็นต้องมาชดกันขนาดนี้เลย แค่บอกว่าไม่ได้คบ ก็เชื่อแล้ว นี่ไม่เชื่อเราเหรอ จะไปเชื่อลงได้ยังไงกัน yeah, I was like, คนอย่างคุณหนึ่งไม่มีทางชอบเด็กอย่างอันหนึ่งหรอก remember that time when I confessed to you and you rejected me? คิดถึงอันหนึ่งจัง จริงๆ คืนนี้เขาต้องได้นอนดูซีรีส์กับอันหนึ่งแท้ๆอ่ะ แม่เราเพิ่งกลับมา ก็ไปอยู่กับแม่เขาซะหน่อยเถอะ ก็เขาเสียดายอ่ะ กะว่าคืนนี้จะชวนอันหนึ่งเล่นอะไรกัน2 คนซะหน่อย หนึ่ง แม่อยู่แถวนั้นหรือเปล่าอะระวังตัวหน่อยสิ ไม่ได้อยู่ค่ะ ไม่งั้นเขาจะกล้าโทรมางอแงกับอันหนึ่งแบบนี้เหรอ คิดถึงอันหนึ่งนะ อาก็คิดถึงแก้มนุ่มๆของหนึ่งนะ อย่านะคะ อย่าอะไรคะ ยังอีก ยังไม่เลิกพูดเพราะ แล้วก็ทำน้ำเสียงแบบนี้อีก ทำไมคะ Yeah. Hello. You don't like it? What's happening? ไม่ใช่ค่ะ เลิกทำน้ำเสียงแบบนี้ ที่ทำให้เขา and อยาก she can't เข้า go ไป over เกาะ there. ซะเดี๋ยวนี้เลยได้แล้ว อีก2 It's วี like ก็เจอกันแล้ว teasing her. ไงคะ เอางี้ งั้นหนึ่งลองหลับตา เราคิดว่าอาอยู่ตรงนั้นสิ Of course. Classic moment where we're on the phone and then visually we're in the same room. Got it. โอ้ยมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันดูวุ่นวายไปหมดเลย พ่อเราเขาคงสงสัยจริงๆนั่นแหละ เลยให้แม่เรารีบกลับมาขนาดนี้ แต่ว่ายังไม่มีหลักฐานนะ ก็แล้วยังไงล่ะคะ ยังไงเขาก็รักอันหนึ่ง แต่มันไม่ง่ายเลยนะ แล้วทำไมต้องทำให้มันยากอ่ะ อาก็อยากทำให้ทุกอย่างมันง่าย แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ พ่อแม่แล้วก็ยายของเราเขาไว้ใจอา แล้วถ้าเขารู้ว่าหนึ่งกับอารู้ว่าเรา2 คน อันหนึ่งสัญญามาสิคะ ว่าจะไม่ทิ้งเขา แล้วทำไมอาต้องทิ้งหนึ่งด้วย ไม่รู้อ่ะ เขากลัว อันหนึ่งเงียบไปทำไมคะ อันหนึ่ง อาไม่ทิ้งหนึ่งหร
จะทิ้งหนึ่งทำไม หนึ่งไม่ต้องกลัวนะ ทุกอย่างมันมีทางออก You are the one that's meant for me. Yeah, like me moving out. หมดเวลาแค่แล้วค่ะ มาฟังวิท No ยุกับ longer เขาดี being กว่า financially dependent on มีวิทยุ my ที่ไหนกัน family. เนี่ย คอมค่ะ อันนี้เขาเปิดกันในคอม I'm holding you tight. And then Ah. they can kiss my เปิดใน ass. คอม I know ถ้า she ให้ ain't อา gonna ฟัง do เพลง that, เนี่ย so. ไม่ฟังหรอกนะ แล้วใครว่าเขาจะให้ฟังเพลงล่ะคะ เขาจะให้ฟังคลื่นที่เขาชอบต่างหาก ไม่เอาอ่ะ เคยบอกแล้วไงว่าไม่อิน ก็เวลาเครียดๆก็ลองเปิดฟังดูสิคะ จะได้รู้ว่าไม่ได้มีแค่เราที่มีปัญหาอยู่คนเดียว คนอื่นเขาก็มีเหมือนกัน แต่เขาก็ผ่านกันมาได้ ไม่ฟัง โอ้อันหนึ่ง โอเค ฟังก็ได้ แล้วเดี๋ยวนี้ไม่อ่านนิยายแล้วเหรอคะ ไม่อ่านแล้วค่ะ ก็เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วนี่ อันหนึ่งเป็นของเขาแล้ว เลิกอ่านแล้วค่ะ หลายนักนะ You ain't gotta Okay, read so Blank have fun, anymore Ellen. as a series. Are we just gonna fall asleep คุณ to ทำ each แบบนี้ other กับลูกสาวผม breathing, etc., etc.? All right. ผมจะให้อันหนึ่งไปอยู่กับฟ้า คุณทำแบบนี้กับลูกสาวผมได้ยังไง ถึงว่าทำไมคุณถึงไม่ยอมรับรักผม ที่แท้ คุณมันก็พวกผิดเพศ I'm a gender deviant, sir. เชษ คุณมันคนโกหกหลอกลวง ใช้ความไว้วางใจของผมกับฟ้าให้ดูแลอันหนึ่ง แล้วหลอกลูกผมไปทำเรื่องน่ารักทุเรศ She didn't trick เราไม่ได้หลอกอะไร your daughter, but she definitely เรากับอันหนึ่งรักกัน abused ยอมรับ the มาแล้วสินะ trust that her family had in her. But เรากับอันหนึ่งรักกัน แล้วมันผิดตรงไหนหรอ ผิดสิทำไมจะไม่ผิด อะไรที่ผิดอ่ะ พูดออกมาสิ อะไรที่ว่ามันผิด คุณเป็นผู้หญิง ผู้หญิงสองคนรักกันไม่ได้ that's what they do all the เพ time. ศสินะ ทำไมมันจะไม่ได้อะเพศไหนมันก็รักกันได้ทั้งนั้นแหละ อย่าหัวโบราณไปหน่อยเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องเพศไง คุณกับลูกผมอายุห่างกัน16 ปี 16 ปีเลยนะคุณ All right. No, let's have this conversation because I also have mixed feelings about age gaps in real life, especially. And this particular age gap is also a little because she's so fucking young. This isn't an age gap where one's 30 and one's 46. This is an age gap where one was 20. And I now know after reading, getting some spoilers or whatever, that they aged her up from the book. And in the book, she was like 17. She was younger, which actually would have completely turned me off of this series, by the way. If they had done that. Just FYI. But doesn't matter. I understand that I have mixed feelings about age gaps. Some age gaps I'm like, all right, and it's a little bit case by case basis, and this one is also a little because she's so young. She's like 20. But at the same time, he wouldn't be saying any of this shit if Kunung was a man. I guarantee you he would not be saying any of this shit if Kunung was a man about age gaps at the very least. Because somehow age gaps are always more acceptable when it's a man, an older man and a younger woman.
And that's always the double standard that I hate whenever the conversation about age gaps come up. It's like, now a lot of people don't like age gaps because of the power imbalance, which is completely valid. It's completely valid concern. And I don't have any problem with people who talk about that and talk about the societal differences and how that creates an imbalanced relationship, and we can absolutely talk about that. And certainly there are aspects of this particular show, I think, that displayed that. Like, no matter how much you want to say Anung acts older or seems older or is more mature, she's still 20. Like, sorry, there's a power imbalance. And this is a fictional story, so we can, take that power imbalance and make a story out of it and, navigate around it and whatever. But real life. And you got to approach it with that understanding that that's going to exist. But my biggest issue whenever we talk about age gap is that 9 times out of 10, they wouldn't have this feeling if it was an older man and a younger woman. But somehow, if it's 2 people of the same sex, and actually, I don't even know if they would have, they might have the same conversation. But I feel like, I don't know if they would have this conversation even if it was 2 men. But if it's 2 women, or if it's an older woman and a younger man, then suddenly the age gap is like horrendous. Is more horrendous than if it was the other way around. And that's what kills me. Like, if you're going to bring energy to age gaps and be anti-age gaps, I'm completely fine with that and I completely understand it. And there's part of me that agrees, actually. But I need that same energy to be applied no matter who is seeing who. Like, bring that energy to all age gaps equally. But I feel like Chet is the kind of dude that wouldn't say shit if Kunung was a man. And that's what kills me. แล้วยังไง มันไม่ใช่ปัญหาของเรากับอันหนึ่ง เรากับอันหนึ่งคุยกันเรื่องนี้แล้ว คุณนี่มันเหลือเชื่อจริงๆ อย่างอันหนึ่งผมยังพอเข้าใจได้นะว่าลูกยังเด็ก แต่คุณหนึ่งคนที่แสนฉลาดเลิศเลอไปซะทุกอย่าง หลานสาวคนโตของตระกูลสูงส่ง แต่กลับคิดไม่ได้ ลูกผมเพิ่งอายุ 22 นะ ชีวิตแกเพิ่งจะเริ่มต้น แต่ดูคุณสิ อีกไม่กี่ปีก็กลายเป็นยายแก่แล้วอะ I mean, will she? She's 36, sir. Like, or I guess 38 now, because apparently 2 years have passed. Yeah, because I do remember that Anung was 21. When I was talking about 20, I meant at the beginning of the series. But so it's been 2 years since the beginning of the series, I guess, because she turned 21. Her birthday was on screen. So she was 21. So now he's saying 22. So it's been almost a year, close to a year maybe. Her birthday's coming up soon. ไม่คิดบ้างเหรอว่าเวลาเดินด้วยกันเนี่ยมันจะเหมือนแม่กับลูกมากกว่าแฟนอะ เช่ด พอวันหนึ่งที่อันหนึ่งเจ I อผู้ mean, ชายที่ they'll เหมาะ look ส like ม girlfriends when they start เขาก็จะลื kissing. มคุณ แล้วก็จะรำคาญว่าทำไมยายป้าแก่ๆเนี่ยต้องมาคอยหึงหวง พอ หยุดพูดสักที แล้วก็ออกไปได้ละ ออกไปสิ ไม่ได้ยินเหรอ เลิกยุ่งกับลูกสาวผมซะ I mean, he was exaggerating the fuck out of that. Like, what? You're gonna be an old granny soon. She's 36. She's 38. Like, at best. She got like another 40 years in her. Presumably. At least. At least. Kun Nung.
ตั้งแต่เมื่อไหร่ เพิ่งมาเนี่ยแหละค่ะ ฟ้ามาขอความเห็นใจ นั่งก่อนสิ รู้เรื่องหมดแล้วใช่ไหม ค่ะ ตอนแรกไม่อยากจะเชื่อ เพราะคิดว่าคุณหนึ่งน่าจะรู้ดีกว่าใคร ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร Yeah, we finally gonna talk มัน about คือความ how you รักจ confessed ริง to me. ๆ หรือแค่หวั่นไหวต่อความรู้สึกผิด ที่เกือบทำให้อันหนึ่งไม่ได้เกิดมาคะ ตัวคิดว่าเราเป็นพวกประเภทลมเพลลมพัดเหรอ ตัวก็รู้จักเรานี่ ได้ยินแบบนี้ก็ยิ่งลำบากใจที่จะพูด แต่ก็ต้องพูดค่ะ ฟ้าไม่ได้จะมาแยกคุณหนึ่งออกจากลูก แต่ฟ้าอยากให้คุณหนึ่งคืนลูกให้กับครอบครัวฟ้า ได้ไหมคะ I mean, she holding her Yeah, right. captive. ฟ้าอยากให้อันหนึ่งไปเรียนเมืองนอก ไปอยู่กับฟ้าสัก2-3 ปี แล้วค่อยให้เวลาพิสูจน์ว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมไหม ได้ไหมคะ ตัวจะให้ลูกไปอยู่กับตัวเหรอ ค่ะ ขอพูดตามตรงในฐานะแม่ ฟ้าก็รู้สึกประหลาดใจ ที่ลูกคบกับเพื่อนตัวเอง Yeah, it's gotta be fucking weird. It's just no way to sugarcoat that. ขอโทษนะคะ ที่มันต้องเป็นแบบนี้ แต่คนเป็นแม่ ต่อให้ไม่ได้เลี้ยงมา แต่ฟ้าก็รักลูก ไม่มีแม่คนไหนหรอกค่ะ ที่จะไม่เสียใจที่เห็นลูกตัดสินใจผิด แล้วถ้าวันเวลาผ่านไป อันหนึ่งจะคบกับผู้หญิงล่ะ ก็ถ้าเป็นแบบนั้น ฟ้าก็คงไม่ห้ามแล้ว สำหรับตัวกับเชษฐ์มันคงเป็นใครก็ได้ใช่ไหม ที่ไม่ใช่เรา ค่ะ ต้องไม่ใช่อดีตคู่มั่นของพ่อ เพื่อนสนิทของแม่ และยังเป็นคนที่ยายอันหนึ่งไว้ใจให้เป็นแบบอย่าง ทั้งหมดมันคือสถานะที่คุณหนึ่งแบกเอาไว้ค่ะ I mean, best friend is a stretch. ไม่คิดเลยนะคะ ว่าจะมีวันที่พูดคำนี้กับคุณหนึ่ง That word best is carrying the weight of the world right now, because what? คุณหนึ่งไม่คู่ควร But we still haven't cleared up the whole, like, abortion versus near miscarriage thing. Nah. Then what else would she have to hold over her? Trying to leverage her own way. Alright, well, can we see Anung's POV on all of this happening? Or is she completely in the dark about everything? Are we about to get a penultimate episode breakup? Where she goes, I want to break up. Yeah. อันหนึ่ง นั่งก่อนสิ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง Yeah. อาคุยกับแม่เราแล้วนะ แม่เราเขาอยากให้เราไปอยู่ที่อเมริกาด้วย
อะไรอ่ะ ไม่ไป หนึ่ง เราทุกคนตกลงกันแล้ว ว่าวันนี้เราจะคุยกันแบบผู้ใหญ่ All right, well, let's say what it หนึ่ง is. ช่วยรับฟัง They now know that we're dating, แล้วก็มีเหตุผลแบบผู้ใหญ่ได้ไหม and they want you to go live in another country to separate us. Like, การไปเมืองนอกครั้งนี้มันก็เพื่อตัวหนึ่งเอง ห่างจากอาสัก2-3 ปี บางทีหนึ่งอาจจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นก็ได้นะ I mean, I don't How disagree, about actually, Anna? weirdly. But at the How same about time, we're already in it. Like, it's kind of too late for this. 2 years ago, when she was 20, I would How? agreed. But now we're too in. We're ทุ too กคน deep ที่นี่ in. เขารู้เรื่องของเราหมดแล้ว Okay, thank you for at least being honest about that. Jesus. Like, I was like, why are we having this conversation? ไม่ไป ยังไงหนูก็ไม่ไป ไม่ไปไม่ได้ ยังไงหนึ่งก็ต้องไปอยู่กับแม่ พ่อไม่ได้เลี้ยงหนูมาด้วยซ้ำพ่อไม่มีสิทธิ์ หนึ่ง แล้วยายล่ะ ยายมีสิทธิ์ไหม I mean, no, because you abused me, but, you know, this story is never going to acknowledge that. So, หนึ่งมีเห you ตุ know, ผลหน่อยสิ it is what it is. เราต้องยอมรับความจริงได้แล้วนะ นี่มันชีวิตเขา ความรักของเขา ใครจะไม่เข้าใจก็ช่างดิ หนึ่งจำที่อาเคยบอกได้ปะว่าถ้าเราอยากให้ทุกคนยอมรับในความรักของเรา เราต้องไม่หนีปัญหาแล้วนะ ทุกคนที่นี่ เขามีเหตุผลที่จะไม่เห็นด้วย แล้วอาว่ามันก็ฟังขึ้น หนึ่ง ชีวิตหนึ่งกำลังจะเริ่มต้นขึ้นน่ะยังต้องเจอโลกอีกเยอะไออยากให้หนึ่งไปเจอโลกให้มันกว้างขึ้น จะได้รู้สักที ว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เอาอีกแล้วเหรอ เหตุผลนี้อีกแล้วเหรอ เขาเข้าใจ เขารู้หมดนั่นแหละ เขาโตแล้ว แต่สิ่งที่เขาเข้าใจมากที่สุด มันคือความรู้สึกของตัวเขา ยังไงใจเขาก็ไม่มีวันเปลี่ยน ก็ถ้าหนึ่งมั่นใจแบบนั้น ก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นดิ Yeah, then ห่างจากอาแค่ she's 2-3 gonna be ปี like, เอง yeah, 2 or 3 years. That แล้วถ้าถึงวันนั้นเรายัง means รั that กกัน that เหมือน won't เดิม change. ไม่มีใครมาทำอะไรได้หรอก Yeah. I have mixed feelings about this, and I'll talk about it after. But we only halfway through this episode, so you know. คืออันหนึ่งอยากให้เขาไปมากเหรอ นี่คือความต้องการของอันหนึ่งจริง ๆ ใช่ปะ อันหนึ่งทนได้เหรอ Oop. Messy. อันหนึ่งเคยรักเขาบ้างไหม ที่ผ่านมา มันมีอะไรจริงบ้างไหม How many times this girl gonna cry over this woman? Like, good lord.ไม่รู้ She do be doing this back and forth with this ไม่รู้ girl. คืออะไรอ่ะ It's killing me. หนึ่งไปก็ดีเหมือนกัน อาจจะได้รู้ใจตัวเองมากขึ้นไง ถือซะว่าให้โอกาสอานะ อ๋อจะบอกว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา อันหนึ่งไม่เคยรู้ใจตัวเองเลยใช่ปะ ช่วงเวลาที่เราใช้ไปด้วยกันน่ะ
มันไม่เคยมีความหมายอะไรกับอันหนึ่งเลยเหรอ อันหนึ่งรู้ปะตอนเนี้ยคนที่ควรอยู่ข้างเขามากที่สุดอะมันคืออันหนึ่ง She could be just throwing her to the wolves เขาผิดหวังในตัว every อันหนึ่ง time. เคยรักฉันบ้างไหม Every time, y'all. เราสองคนได้ใกล้กันทุกวันแววตาคู่นั้นมันมีความหมายว่าอย่างไรอย่าปล่อยให้เป็นอย่างนี้โปรดบอกฉันทีว่าเธอนั้นมีใจใช่ไหมถ้ารักกันก็บอกให้มันใช่ She be messing up with this แค่คิด girl ว่าจะ all ไม่ the ได้เจออัน time. หนึ่งอีก Every single time. We halfway through the episode, y'all. All right. Let's keep going. ขอบคุณนะคะ ที่ยอมให้พวกเรา ก็เหตุผลมันฟังขึ้น ฟ้ามีเรื่องอยากจะขออีกอย่าง จนกว่าอันหนึ่งจะบินไปกับฟ้า คุณหนึ่งอย่าติดต่อมาหาอันหนึ่งอีกนะคะ ที่คุยกันไว้มันไม่ใช่แบบนี้นี่ รู้ค่ะ แต่ถ้ายังติดต่อกันอยู่ อันหนึ่งก็อาจจะเปลี่ยนใจอีก แม่ก็คงจะต้องยึดมือถืออันหนึ่ง แบบนี้มันมากเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวฟ้าจะลองคุยกับแม่อีกทีค่ะ ไม่ต้องหรอก เขาคงไม่อยากคุยกับเราแล้วล่ะ กับเธอควรจะเป็นยังไงก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเรีย mess. กว่ารักได้หรือเปล่า Anyway, I'll talk about it after เข้ามา the episode, but และ I have ทำให้ thoughts. มีเรื่องราว But like I said, I don't know. I just feel like we already in it now. Might as well just, you know, stand on business. Like, ความรู้สึกดีๆ again, ที่ตัวฉันนั้น when she was 20, fresh out of high school, I would have agreed, but it's too late now. We in แล้ it. วใช่หรือไม่สิ่งนี้ที่เรามีอยู่ ฉันไม่รู้ว่ามันผิดไหมหรือควรจะอยู่ But I also would have agreed if it was her choice to do this, but that's not the journey they want this to go on. So, ก็ไม่รู้ว่าจากนี้เราควรต้อง it's like a different drama. We tried and then separated, and years later we meet again. ปล่อยเธอไปด้วยดี That's a whole different movie. ว่ารักมันทำให้เจ็บอย่างนี้หยุดมันไว้สักทีดีไหม ไม่อยากจะมีน้ำตา เพราะตั้งแต่ที่เธอเข้ามาก็เปลี่ยนฉันเป็นคนใหม่ แต่รู้ว่าสักวันหนึ่งเธอก็คงต้องไปถูกไหมหรือฉันต้องหยุดเอาไว้ Something other than just เท่านี้ rice. She ain't eating shit. ก็ไม่รู้ Appetite gone. ว่าจากนี้เราควรต้องเป็นเช่นไรให้ฉันจับมือเธอไว้หรือปล่อยเธอไปด้วยดีเพิ่งได้รู้
สักทีดีไหม พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ก็หมายความตามตรงตัวเลยค่ะ แล้วที่บอกว่าไม่ได้เจออาอีก คืออะไร เขาไม่ได้อยากไปกับแม่ แค่คิดว่าจะไม่ได้เจอหนึ่งอีก เขาก็อยู่ไม่ไหว เขาทนไม่ได้ เขาไม่อยากอยู่แล้ว หนึ่ง มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะที่จะมาพูดแบบนี้ Yeah, are we talking about what she about to do? แต่เขาพังไปหมดแล้ว ไปกับแม่ แล้วเมื่อถึงเวลา เราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันไง แค่รั้งเขาไม่ให้ไป อันหนึ่งยังทำไม่ได้เลยอ่ะ มีแต่เขา It really is. This entire ที่คอย series, y'all. ย้ำกับอันหนึ่ง ว่าจะอยู่เคียงข้าง แล้วแบบนี้จะให้เขาเชื่อได้ยังไง ว่าถ้าเขากลับมา อันหนึ่งจะยังไม่เปลี่ยนไป Totally valid. Because she is giving nothing. Low key. ยายดูเหมือนคุณหนึ่งจะเข้าใจอะไรทุกอย่างเลยนะคะ แต่ก็ไม่ คุณจะทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้นทำไม หนึ่งแค่เป็นห่วงอันหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้อันหนึ่งจะไปแล้ว พอสักทีเถอะค่ะคุณหนึ่ง คุณหนึ่งก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ไม่อายบ้างเหรอ นี่ถ้าหม่อมแขกไขยังอยู่ จะรู้สึกยังไงอ้าวไม่สินะคะ ต่อให้อยู่ คุณหนึ่งก็คงไม่รู้สึกอะไรหรอก ใช่ไหมคะ ย่าไม่เกี่ยว ถ้าจะไม่ดี ก็ไม่ดีที่ตัวหนึ่งเอง ก็ได้ค่ะ ฉันจะไม่พูดถึงเรื่องอื่น เอาเป็นว่าฉันขอแค่อย่างเดียว อย่ามายุ่งกับหลานสาวฉันอีก ฉันพอเข้าใจนะคะ ว่าคุณหนึ่งเนี่ย โตมาแบบไม่มีพ่อ All ไม่ right, มีแม่ all right, madam. ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ That was a lot.เขา จะไม่ไปไหนทั้งนั้น เขากำลังแค่คิดว่าจะไม่ได้เจอหนึ่งอีก เขาทนไม่ได้ เขาไม่อยากอยู่แล้ว พ
She's gonna listen to the radio show and hear their story or something on it. Sorry, it's actually pretty late for me. This will be the last recording for the night. อาก็พังเหมือนกัน Yeah, well, verbalize that to her. สำหรับท่านผู้ฟังที่มีเรื่องราวของตัวเองอยากจะแชร์ ระบายหรือว่าเล่าสู่กันฟัง สามารถโทรเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวทางเราจะเปิดรับสายจากทางบ้านหลังเบรกโฆษณานี้ค่ะ เราอยากให้คุณรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้ถูกคนเดียวนะคะ ทางเราพร้อมที่จะรับฟังเรื่องราวของคุณค่ะ Okay. I thought she was gonna hear their story or something because Anung called in, but no, she's gonna call in. Try and get advice. กับความรักที่ไม่ถูกต้อง เรื่องราวมันเป็นยังไงคะคุณเอ เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ตอนนั้น That Anung. voice. มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาตามติดเราทุกวันเลย หลังเลิกเรียน ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะ ก็คิดแค่ว่า เป็นลูกค้าคนหนึ่งที่มาให้เราวาดรูปให้ก็เท่านั้น We get to know how Tại they Đạch Nam first à? met. มาให้เราวาดรูปบ่อยมากเลย มันก็เป็นเรื่องปกติ ที่ตอนวาดรูปเราจะมองหน้าเด็กนั้น เขาชอบทำหน้าทะเลนใส่เรา แล้วก็ชอบบอกว่า เราแอบชอบเขา ตลกดี แต่เขามีดวงตาที่สวยมากเลยนะ เวลาที่มองตาเขา เหมือนโลกหยุดหมุนเลยอะแล้วเขาก็ยังมีรอยยิ้มที่สดใสมากๆด้วยนะ คงเป็นเพราะรอยยิ้มนั้นมั้ง กับดวงตาคู่นั้นน่ะ มันน่าเอ็นดูเกินกว่าที่เราจะไล่เขาไปไหน รู้ตัวอีกที ก็อยากอยู่ใกล้ๆ ไม่อยากให้หายไป This is a really good scene. I like it. มีครั้งหนึ่งนะ And she's verbalizing. ที่เขาหายไป ทำเอาเรานอนไม่หลับเลยอะเราไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้กับใครเลย ความรักของเรามันไม่ได้ถูกต้อง แต่ก่อนที่เราจะปล่อยมือจากกัน เขาถามเราว่า เรารักเขาไหม มันเป็นคำถามที่ง่ายมากเลยนะ This is a really good scene, actually. แต่เราตอบเขาไม่ได้ Yep. Time to answer now. ที่มันเป็นแบบนี้ คุณเนก็คงจะเจ็บปวดมากใช่ไหมคะ ค่ะ เอาจริงๆแล้วเราก็รู้นะ ว่าเราไม่ควรล้างเขาเอาไว้ ชีวิตของเขามันเพิ่งเริ่มต้นอะมันไม่ยุติธรรมหรอก ถ้าจะล้างเขาไว้กับเรา ถ้าน้องเขาฟังอยู่ คุณอยากจะบอกอะไรเขาไหมคะ ไม่มี เ
เราไม่มีอะไรจะบอกทั้งนั้น แล้วถ้าน้องเขาไม่ได้ฟังอยู่ คุณอยากจะพูดอะไรไหมคะ อืม คุณลองจริงใจกับตัวเองดูสักครั้งสิคะ ในสิ่งที่คุณรู้สึกอยู่อะ Say it. หนึ่ง อารักหนึ่ง There we go. อยากจะมีน้ำตาก็เพียงแต่ที่เธอเข้ามาก็เปลี่ยนฉันแต่รู้ว่าสักวันหนึ่งเธอก็คงต้องไปถูกไหมหรือฉันต้องหยุดเอาไว้ Finally, she said it out loud. It's so hard, so difficult. I know. Being honest with yourself, being sincere with yourself, ก็ไม่รู้ knowing your own feelings and then conveying those feelings to others is hard. อันหนึ่งเขาได้ยินหมดแล้วนะ เขาก็รักอันหนึ่งค่ะ เขาจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เขากำลังจะไปหานะ แท็กซี่ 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 Not her about to get hit by a car. หนึ่ง ได้ยินอาไหม หนึ่ง That was the most No. soap opera ending. This is a real soap opera, y'all. Oh my god. And she's bleeding out on the fucking pavement. Wow. Wow. คุณอยากให้ลูกผมไปหาคุณ อันหนึ่ง That was the most soap opera ending I've ever seen. Didn't it kind of make you think of oh god, what was her name? Torfun from A Tale of a Thousand Stars. That's what it made me think of. Okay. So, just FYI, somebody in the comments totally spoiled me that at some point one or both of them would be quote unquote dying. I don't know. They just decided to put a bunch of spoilers in the comments. Which is why I rarely answer comments on blank anymore, because this person is just like constantly in there. So I did know at some point one or both of them would be, you know, in some kind of mortal medical danger. I assumed it was going to be Anung simply because of her medical history. I thought that was going to recur. So, but I was not expecting a car crash or getting hit by a car. That, you know, so that was surprising at least. But yeah, I know we kind of got those vibes as soon as she stepped out on the street. It was like, something's about to happen. So, but yeah, like I said, circling back around, I mean, this is a good episode for the most part. I mean, like I said, that ending was very soap opera. Then again, this whole series has been a soap opera, so especially the second part, series 2, whatever you want to call it, season 2. This has been the most soap opera. Yeah. But like I said, what I wanted to talk about a little bit, there's a few things, but, you know, like I said, about the conversation about age gaps and whatnot, I still maintain that I don't mind when people don't like age gaps and don't like age gap stories, and it's completely understandable. In real life, age gaps can be tricky, and a lot of times
especially back in the day, those age gaps came with like severe power imbalances, and it gets even dicier the younger the one of the persons in the age gap relationship is. So sorry, her starting a crush on her while still in high school at 20 and actively pursuing her, dicey. It's dicey. And there's nothing, I listen, I love you guys, but there's nothing that you guys are going to say to me that's going to make me think that it's something else. Other than that. It's dicey. And I felt relatively the story has been navigating that conundrum, but I think the story also is just, you know, usually in fiction, the way they try to get around how skeevy and age gap, like a 15, 16, 20-year age gap with somebody who is like under 25, the way that people try to get around that is by having the younger person be the pursuer, you know, which is exactly what they do in this to try and make it seem less predatory. I mean, it's still a little dicey, but, you know, it's a fictional story, so it is what it is. But my biggest issue whenever the conversation, I don't want to say my biggest issue, it's not my biggest issue, but one of the big issues that I have whenever the conversation about age gaps come up is that usually it comes with a lot of hypocrisy, where people will be like, you know, saying all of this and don't look twice if it's a man who's older than a woman in a relationship. And unless unless you're Leonardo DiCaprio, nobody says shit. But then again, there's also the hypocrisy of, oh, but if the woman is older, that's now more acceptable, or that's less, you know, like women can't be predatory too. And it's like, that's not true either, you know? But this is also a fictional story, so let's keep it kind of in the fictional realm. The problem that I have with Chet specifically is that, one, he's a homophobe. So his biggest issue is the fact that Kunung is a woman and his daughter is a lesbian. He refuses to acknowledge this. And then I feel like I don't care. I don't care what about that conversation that they tried to have with Fa. I actually weirdly believe that Fa believes that if it's not Kunung, then they would be okay with it. But I actually don't believe that with Chet. I think Chet is a homophobe. He has proven himself to be a homophobe over and over and over. I think regardless, he's going to be upset if it's a woman, because he was so over the top upset about even the idea of Anung dating, what was her name? I'm sorry, I do not remember her name. Her friend. And he was like, you know, following her and taking pictures of her, trying to keep them apart, yelling at her at the lunch table, etc., etc. Like, yeah, no, he would have a huge problem, regardless if it was Kunung or not. If it was a woman, you know, the only thing he could think about is that she must be with a man. And that's it, you know? So I don't believe that it's a situation like they tried to have that conversation, like, oh, if it's not me, it could be anyone as long as it's not me. Weirdly, I believe that of Fa, but I do not believe that of Chet. You know, no, Chet has proven himself to not be able to handle the idea of his daughter being a lesbian already, multiple times. The mom has too, but she's not really in the story as often as Chet. So I feel like, given what we know, especially about her own past vicarious nature, she could probably be talked down and talked around when it comes to another woman. But I mean, I understand, like I said, I understand how concerned and weird they feel about a friend dating their child. I get that, and it's completely understandable emotions there. I also understand it even more because it's not just, oh, I found out that my friend is dating my daughter. It's my friend who I trusted,
I entrusted my daughter's well-being to, and I confided in every way, is now dating my daughter. That's a different scenario. And that's what's happening here. So I understand that they are uncomfortable with that. Because frankly, if that was happening in my life, I'd be fucking uncomfortable with that. Like, hell yeah. But ultimately, you know, we still are doing the same thing we always do, which is making a bunch of fucking decisions without even talking to Anung about it. Like, just making decisions for her without her even being part of the conversation. Like, it's not even like she was in the room when they were having the discussion of what to do about, you know, the fact that they're dating. Like, no, nothing. Nobody is doing, like, we just called her in like she was in front of a tribunal or some shit like that and said, this is what we've decided. Like, everybody, like, just making a decision for her. And of course, she's, you know, rebelling against that, and obviously. And the fact that Kunung, like she said, wasn't even on her side in this conversation, just made her feel isolated and alone, and, you know, yeah, and obviously plunged her into this kind of depressive state that she was in. And, you know, completely reasonable reaction from Anung, so, you know. But like I said, what I did want to bring up last time was that, how do I say this? 2 years ago, when she was 20, I would have not necessarily agreed with forcibly making her move to another country, but agreed that a 2 or 3 year time apart, alone, away from all of these people, would actually be quite, I think, good for Anung, and I still maintain that feeling. But we're too deep into it now. Like, it's too late for that. It's too late for us to have that conversation. So, and we certainly are not going to have that conversation while you guys are ignoring her and not even talking to her about, you know, the situation. Not even treating her like she's a participant in this, you know. So, that part I don't agree with, is forcibly making her move. But if this was a different story, where they tried it out, it didn't work out, things were too fucking complicated, and then they broke up and she decided to move away and just live her life on her own until she, you know, found her own, you know, independent happiness. And then they met again later, at both having had the time apart to spend maturing and changing and evolving and being ready to be together again. That would have been an interesting story, but that's a different story. That's a different show. That's a different movie, to talk about people who were together, didn't work out, needed time apart, and then came back together, ready to start a relationship in the way that they actually always needed and always wanted. So, but that's a different story. In this story, they're separated and everything is very heightened, and now there's a car of doom here. I almost said a white truck of doom, like this is a K-drama, but your girl just got hit by a car, so, and she was bleeding. They like, oof, they sprayed that fake blood all over. Ooh. They said this is serious. This is a serious accident. Yeah, so we're going into the finale. Your girl, I don't think she's, sorry, I do not believe that she's gonna die. This isn't the kind of story where people die at the end. Yeah, the grandma died, but I mean, she was an older side character. Like, this is the main character. This story doesn't strike me as one where they die in the end. So, I don't have any fear that she's going to die, but it'll be kind of the catalyst for Kunung to no longer try and play both sides of this. You know, try and say she's on Anung's side, but also play devil's advocate for the parents and the grandma. Like, you know, that's one of Kunung's problems, that she's trying to have both these sides, and it's like, okay, but sometimes people are not going to be happy with your decision. They just aren't.
And sometimes you just gotta live with that. Sometimes you just gotta accept that some people are never going to accept you. And I think that's where Anung is. Anung is like, listen, I don't even know Chet. He ain't even got no say in this. And frankly, sometimes, and I barely know my mom. Like, the grandmother is the only one who I actually know, you know? And maybe it's okay for her to not be happy with me. Maybe it's okay, you know? And I feel like Kunung is trying to please everyone, and it's like, and because she's trying to please everyone, Anung is bearing the brunt of the fallout of this situation. So, yeah, unfortunately. But we're going into episode 6, the final episode of the season, of the series, really. Like I said, lots of ups, only a couple downs for me. But either way, enjoyable series. Very, very soap opera and over the top for the last like 4 or 5 episodes. But you know, it is what it is. That's fine. It's completely fine. This whole show is a bit of a soap opera, and that's fine. Lots of heightened emotions. All right. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Go over to Patreon if you're interested in early access to this show, as well as access to other shows that are exclusive to Patreon. I will soon be starting Ayaka is in love with Hiroko over there. I will also be starting Pit Babe soon, as well as My Personal Weatherman, and lastly, Meet You at the Blossom. So if you're interested in any of those shows, I will soon be starting those on my Patreon. I'm going to, you know, finish up Dream, My Marvelous Dream Is You, which I'm in the last 3 episodes of that show, and then I have the final episode of this show. And then I think I have a couple of behind the scenes stuff I want to do for Blank. That's pretty much it. And then I'll be done. Yeah. And then we'll be moving on to another series. So, The Secret of Us, I will be starting, but I don't know when. I because I have so much stuff that I already have on my plate. I wanted to do it after My Marvelous Dream Is You, but it might actually have to wait a little bit. So, but I will be watching The Secret of Us, so never fear, I will be watching it. As well as The Loyal Pin. The Loyal Pin is coming out soon, like next month, I think. So I will be watching that. Probably I'll start The Secret of Us and The Loyal Pin pretty much around the same time, I'm guessing that's what I'll do. So I'll start watching those around the same time. And hopefully be able to release them around the same time too. We'll see, fingers crossed. Lots of shows this year for me to cover, so we have plenty to draw from, and plenty to release. I'm still filming stuff. I'm not filming as much as I was the last couple of months, and I might even pare down my filming even more, so that I completely stopped for a while there. And then I started it back up again, but work is getting real crazy for me, so I might have to actually stop filming again, or only film like 1 or 2 things at a time, which is why I haven't started The Secret of Us yet. It's because I've been filming more, and now I'm realizing I need to film way less than I'm doing. So, but I'll get around to it. You guys will know. I will let you all know once I start, you know, The Secret of Us or The Loyal Pin, etc. I will let you guys know. That way you can join along with me. But it's unlikely that I'll be watching them in real time as the episodes are airing, like right after each episode airs or anything like that. I just simply cannot do that. Like I said, it's only me. So I'm doing all the editing, I'm doing all the posting, I'm doing everything. And it's not super easy for me to do, while also having a full-time job, because I do in fact work. This is a hobby, actually, technically. So because of that, I can't, a lot of shows I just can't watch in real time. So sorry about that, guys. But, you know, we do our best.
All right. We'll go ahead and end it there. Let me know what you think, and I will see you guys in the next one. Bye. Baby, it's whatever. All this ever but you long.